Daut rajcht em Jeist. Un de Har räd to Moses un säd: Go nenn un räd met Farao, Kjennich von Ägipten, daut hee toolat, daut de Kjinja von Israel, de Kjinja von Israel von sien Launt rutkomen. Un Moses räd ver dän Harn un säd: Kjikj mol, de Kjinja von Israel haben nich no mie jehorcht, woo dan saul Farao no mie horchen, wiels ekj sie von onbeschnädne Leppen? Soo, nu jeit Moses wada trigj, doa aun wua dee ieescht wia, ieescht, dee wull nich mol loten, daut Gott am schekjen wull, wan hee säd, ekj kaun nich vetalen, ekj kaun nich fein räden. Un dan doa must Gott eemol denkjen halpen, wäa haft Menschen jemoakt, wäa haft dee Mul jemoakt, wäa haft Menschen jemoakt, daut dee kunnen räden ooda nich räden, ooda seenen ooda nich seenen, daut haft aula Gott. Un dan jeef Gott bie un säd: Okay, dan kaun dien Brooda Aaron räden fa die. Un dan jinkj Moses un deed daut, oba nu daut hee daut wia, sitt, daut Farao nich horchen deed, nu es hee wada krakjt doa wua hee ieescht wia. Kjikj, ekj hab onbeschnädne Leppen, uncircumcised lips, aus daut opp Enjlisch. Soo, miene Leppen sent onrein, miene Leppen sent nich heilich, dee sent nich, kaust dee nich mol brucken, wäajen dee sent onbeschnäden. Un de Har säd to Moses: See, ekj, see, sorry, un de Har säd to Moses: See, ekj hab die jemoakt to een Gott to Farao. Ekj hab die jemoakt to een Gott to Farao. Un Aaron, dien Brooda, saul dien Profeet sennen. To Farao saust du sennen soo aus Gott. Ekj hab die jemoakt soo aus Gott. Un dien Brooda Aaron soo aus een Profeet. Un du saust räden aules, waut ekj die jebeeden doo. Un Aaron, dien Brooda, saul to Farao räden, daut hee de Kjinja von Israel ut sien Launt rutschekjt. Wada, hee sajcht nich mol rut, oba rut, lot Farao woat junt ut daut Launt rutschekjen. Un ekj woa Farao sien Hoat hoat moaken, un miene Tieekjens un Wundasch mea moaken en daut Launt von Ägipten. Hia sajcht daut Gott wada een bät sien Fromm, hee Farao sien Hoat hoat moaken woat, hee woat siene Tieekjens un Wundasch mea moaken. Hee saul junt nich loosloten, daut ieeschte Mol waut ekj een Wunda brinj. Wäajen hee well han daut gaunze Volkj, daut aule Ägipten, un aul de Israeliten, dee sellen aula weeten, woo von stoakja Gott hee es. Dee sellen nich, daut saul nich äwa sennen met de ieeschte Ploag. Un Moses un Aaron jinjen no Farao un see deeden soo, aus de Har befolen haud. Un Aaron schmeet sienen Stock han ver Farao un ver siene Deena, un dee wort to eene Schlang. Soo krakjt soo aus dee nu fa de Israeliten haud, dit es nu daut tweede Mol waut hee met Farao rät, ooda daut ieeschte Mol waut Farao am waut seenen deed. Dee deed dän Stock doa han, doa wort eene Schlang. Kjikj no dit Bilt hia, Farao, dee lacht meist, waut hee hia sitt. Dan roopt Farao siene weise Mana un de Haksen no de, sorry. Dan roopt Farao siene weise Mana un de Haksen, nu de Haksenmeista von Ägipten, see deeden krakjt soo met äare Haksarie. Un soo, see, Farao siene Haksenmana, Haksenmeista, deeden krakjt soo met äare Haksarie. See schmeeten han jieda eena sienen Stock un dee worden to Schlang. Waut hia krakjt passieet, weet ekj nich krakjt, daut de Wuat Gottes es nich soo kloa waut passieet, oba wie weeten goot, daut de beese Fient es uk reed, toom aule Sorten Wunda doonen, toom Menschen, wan see werkjlich wellen en de Haksarie nengonen, doa es Krauft, nich soo, nich jäajen ons Gott, oba wie weeten, doa sent, de Soton selfst, dee jeft Menschen Krauft, daut dee kjennen haksen, daut dee kjennen veschiedne Dinja doonen. Es et werkjlich hia de werkjliche Haks dan un de Stakja werkjlich Schlang worden, ooda es de Schlang en äare Stakja vestoaken worden un nu kjemt dee bloos rut, ooda whatever, weet ekj nich, oba ekj weet, daut de Soton, dee haft goot opp kjennen, wan Gott daut toolat, kaun de Soton uk soone Dinja doonen. Un hia wudd Gott daut werkjlich tooloten. Oba wuarom? Well wie een bät wieda läsen. Oba Aaron sien Stock schluckt äare Stakja opp. Soo, well wie daut noch eemol seenen. Soo, doa sent dee aule Schlang un kjemt Aaron sien Stock, un dee schluckt de aundre Schlang opp. Dit wia een Tieekjen, daut dit es de stoakjste, dee kjemt von de woarhauftje Gott. Es nich bloos eene Schlang, es eene Schlang, waut de aundre Schlang kaun oppschlucken. Un hee muak Farao sien Hoat hoat. Soo Gott muak Farao sien Hoat hoat. Ekj jleew daut nich werkjlich, daut Gott hia gaunz Kontroll nemt äwa een Mensch un sajcht, du woascht, dit es waut du woascht jleewen un dit es waut du woascht doonen. Oba Gott kjant daut Hoat. Gott kjant jieda Mensch deep en daut Hoat. Wie en ons Läwen, wie kjennen Dinja beläwen, waut ons Hoat kaun weakj moaken ooda ons Hoat kaun hoat moaken. Doa sent doa Menschen, wua irjentwaut sea schlajcht passieet en äare Famielje. Veleicht es doa een Kjint, waut doa stoaft, ooda irjentwaut sea, waut sea schlajcht es passieet. Un dan werkjlich, daut es eene Tiet, wua een Mensch kaun entwäda nu no Gott komen, wiels Gott es dee, waut ons kaun Ru jäwen. Gott es dee, waut ons kaun heelen von daut. Gott es dee, waut ons kaun Hopninj jäwen, wada wieda. Oba dan daut krakjt daut selwje Dinkj kaun een Mensch sien Hoat gaunz hoat moaken, wua hee nich mea well weeten von Gott. Un soo, ekj jleew, een Dinkj, waut hia veleicht passieet haft, un dit es woo ekj daut jleew, es daut Gott weet aul verhäa, waut hee brukt tooloten, daut Farao nich woat jleewen. Soo hia wia irjentwäa, Moses, dee weet nich, krakjt dee, Moses haft krakjt daut jeseenen, waut Farao sach. Daut Farao siene Stakja, dee wieren uk schlajcht. Un daut muak Moses sien Hoat nich hoat. Hee wist noch emma, daut dee deend dän aulmajchtjen Gott. Dee wia een bät, dee schämd sikj nu, daut hee docht, dit wudd et sennen, hee wudd een Stock doa han, dit wudd eene Schlang woaren, un Farao wudd sikj grulen un wudd trigjhupsen un sajen: "Oh jo, lot dee gonen." Daut es waut Moses jedocht haud, oba daut passieed lang nich soo. Un hee haud sea een Furcht un schämd sikj, oba doch, hee vetruud noch emma aun Gott. Oba ekj jleew, daut Gott daut tooleet, daut dise Haksen kunnen de Soton siene Macht brucken, toom de Schlang moaken. Gott wist daut aul. Wan Farao daut sitt, dan woat hee bloos no Akj sennen. Kjikj, wie moaken twee Schlangen, wie kjennen mau eent. Un soo, Gott leet daut too, daut Farao wudd seenen, waut am fält to seenen, daut sien Hoat wudd hoat woaren. Un de Har säd to Moses: "Saj to Aaron: Nemm dien Stock un strakj diene Haunt ut äwa aul daut Wota von Ägipten, äwa aule Kanols, äwa aule Riefasch, äwa aul äare Wotalacha, äwa aul äare Tracht met Wota. Daut dee muchten to Bloot woaren, un daut doa mucht Bloot sennen en daut gaunze Launt Ägipten, beid en Jefäsa von Holt un Jefäsa von Steen." Soo de Kanols, de Riefasch, de Wotalacha, de Trachts, aul daut waut de Jefäsa waut dee hauden von Holt, uk von Steen, daut wudd aula Bloot woaren, un daut wia soo. Un Moses un Aaron deeden soo, aus de Har befolen haud, un hee hoof sien Stock opp un schluach daut Wota, waut em Riefa wia, soo daut Farao daut sach un soo daut de Deena daut sagen, un aul daut Wota, waut em Riefa wia, wort to Bloot. Groote Wunda. Un de Fesch, waut em Riefa wieren, storwen, un de Riefa stunk, un de Ägipten kunnen nich von daut Wota em Riefa drinkjen, un doa wia Bloot derch daut gaunze Launt Ägipten. Nu kjikj hia, Varsch 22. Un de Haksenmeista von Ägipten deeden soo met äare Hakserie. Woo deeden dee soo? Woo kunnen dee soo? Woo kunnen dee, Von wua holden dee äa Wota? Daut dee noch kunnen wiesen, daut dee uk kunnen harkjsten. Wada, Gott pausst sea opp waut hee deit. Un hee jeft Jeläajenheit, daut Farao sien Hoat woat hoat woaren. Hee sajcht, aul dee Kanols, aul dee Riefasch, aul dee Wotalaja, aul dee Trucks, aul dee Jefäsa met Holt un aul dee Jefäsa met Steen. Haft nuscht jesajcht von de Jefäsa von Golt, von Iesa, von Selwa, dee hauden en dee Tiet aul sea väl Jefäsa, wua dee Wota dan hauden. Un soo, dit Bilt haft bloos irjentwäa jemolt, dit wudd nich gaunz stemmen, un wie läsen, dit es een Steen, dit wudd uk sennen, to Bloot jeworden, aus Gott daut sajcht. Oba ekj jleew werkjlich, daut Gott leet daut too, daut doa wudd noch emma jenuach Wota sennen, daut dee äare Hakjsen uk kunnen wiesen, hey, wie kjennen daut doonen. Wuarom? Wiels daut dan Farao sien Hoat hoat wort. Hakjsenmeista von Ägipten deeden soo met äare Hakjserie, un Farao sien Hoat wia hoat jemoakt. Wia hoat jemoakt. Wuarom? Wiels dee siene ieejne Hakjsen kunnen daut doonen. Ah, dee sent mol krakjt soone Hakjsen aus ekj hab soone Hakjsen. Na, un doawäajen wia sien Hoat hoat jemoakt un horcht nich no Gott. Uk deed hee nich no an horchen, soo aus de Har jesajcht haud. Soo de Har säd aul, dee wudd nich bie an horchen. Dan sien Hoat woat hoat moaken. Woo deed Gott sien Hoat hoat moaken? Ekj jleew, met daut tooloten, emma wada, daut dee wudden Uasoak haben, nich to jleewen. Wada wie en Niee Tastament, ons Gloowen woat, kaun wie stoakja woaren. Jiedet Mol, dee kaun stoakja woaren, wan wie daut tooloten, wan wie ons no Gott sien Wuat dreien, ons Gloowen kaun stoakja woaren. Jiedet Mol, wan de Welt ons eene Uasoak jeft, nich Gott to jleewen. De Welt jeft ons eene Uasoak, wuarom wie nich wudden sellen Gott jleewen. Un dan dreien wie opp aun Gott sien Wuat un läsen daut wada un sajen, ah, waut woa. Dan es Charles Darwin daut Buak muak von The Origins of Species, wua Mensch, de gaunze Evolution un von wua Menschen kjeemen, daut wie kjeemen von Hupsnow, daut jeef sea väl niejebuarne Christen de Jeläajenheit, toom äaren Gloowen stoakjen. Toom daut Wuat Gottes dreien un sajen, wie sent nu de Har, wie kjennen daut seenen, daut wie sent von Obst jekomen, wie sent von dit jekomen, oba Gott, waut sajchst du? Dan läsen wie Gott sien Wuat un jleewen leewa, waut Gott sajcht, un dan es äa Gloowen stoakja. Dan sea väl von de Kjoakj, von de Menschen, waut emma en de Kjoakj fuaren, wäajen dee, well, wie weeten daut aula, daut es Gott. Daut weet wie von de Kjoakj. Wie weeten daut aula, daut es een Himmel un Hal, un daut weet wie von de Kjoakj, un dan woa wie hopen, daut ons traft ooda whatever. Hab ekj werkjlich Gloowen aun Gott? Sea, sea väl von dee. Wan soone Tiet es dit oppkomen, wua de Welt an eene Uasoak jeft, toom nich jleewen, daut doa Gott es, dee sent erloten, dee sent dan, wow, nu kaun ekj läwen soo aus ekj well. Nu bruck ekj nich mea no de Kjoakj foaren. Un soo sent en de Welt, en ons Läwen, doa sent Proowen, waut wie derchgonen, dee sent doa, toom ons Gloowen stoakja moaken. Oba wan wie doa nich rajcht no kjikjen, oba wan wie nich no Gott dreien en dee Tiet, dan sent dee doa, toom ons Hoat hoat moaken, toom ons wajchdreien. Un soo, un aule Ägipta growen rom dän Riefa fa Wota toom drinkjen, wäajen see kunnen nich von daut Wota von dän Riefa drinkjen. Deeden aule growen dicht bie dän Riefa, rom dän Riefa, daut see fa Dissbarm Wota hauden. Un dee hauden oba aula Bloot, aula Bloot. Un de Har säd to Moses: Go no Farao un saj to am: Soo sajcht de Har: Lot mien Volkj gonen, daut see mie deenen muchten. Un wan du daut aufsajen woascht, an gonen to loten, kjikj mol, ekj woa aul diene Jrenzen schlonen met Poggen. Soo, dit es nu aul de tweede Ploag. Daut ieeschte, wua Moses de Stock aunleid, daut wia nich Ploag, daut wia bloos een Wunda, toom Farao wiesen. Daut ieeschte Ploag, daut wia daut Wota no Bloot moaken. De tweede Ploag es de Poggen. Un de Har säd to Moses: Saj to Aaron: Strakj diene Haunt ut met dien Stock äwa de Kanols, äwa de Riefasch un äwa de Wotalaja, un veuasoak Poggen to komen opp daut Launt Ägipten. Un Aaron strakjt siene Haunt ut äwa daut Wota von Ägipten, un de Poggen kjeemen opp un bedakjten daut Launt von Ägipten. Soo, krakjt ut daut bloodje Wota, ut de bloodje Riefa, doa kjeemen nu Poggen äwa daut gaunze Launt un bedakjten daut Launt. Dit es fa miene Fru Lisa, wan wie dise Jeschicht nich derchgonen, see sajcht emma, dit es eent von de schlajchtste von dise, see sajcht, sea schlajcht, Poggen. Un de Riefa saul rikjlich Poggen rutbrinjen, woone sellen oppkomen en dien Hus nenn. Soo, dee kjeemen ut de Riefa rut un sellen en de Hiesa nenn komen, un en diene Schlopstow un opp dien Bad un en diene Deena äa Hus un opp diene Menschen un en diene Owes un en diene Deajtrockes. Soo, denkj mol, waut lutst Deajch moaken, jo, dan Deajtrockes, soo, dan woat jemoakt, jo. Un dis gaunz voll Poggen, un de Owen es gaunz voll Poggen, un de Bad es voll Poggen, aulewäajen sent Poggen. Daut wia werkjlich, daut wia sea, sea schrakjlich. Oba dan haben wie, soo es nu aul de tweede Ploag, un Farao jleeft daut noch emma nich, daut dit werkjlich een aulmajchtja Gott es, waut dit deit. Dee jleeft noch emma bloos, dit es een von de Hakjsarie, waut emma. Un de Hakjsmeista deeden soo met äare Hakjsarie un brochten Poggen opp daut Launt von Ägipten. Soo, dee deeden uk krakjt soo. Dee brochten uk eene Pogg. Un kjikj hia, dit Mol, de ieeschte poa Mol es dee siene Hakjsen rut deed, dan freid hee sikj sea, nu jleeft hee uk bloos, wie hauden je aul väl fa Poggen. Wuarom well wie noch eene Pogg brinjen? Wuarom nich de Pogg oppbrinjen? Daut mott de Pogg oppbrinjen, dan woa ekj mie brow doonen äwa miene Hakjsenmeista, oba nu wia hee nich sea tofräd. Dan schekjt Farao no Moses un Aaron un säd: Bät dän Harn aun, daut hee de Poggen mucht wajchnämen von mie un von mien Volkj, un ekj woa daut Volkj gonen loten, daut see muchten opfren to dän Harn. Soo, nu es daut ieeschte Mol, waut Farao een bät bie. Hee sajcht: Bät dän Harn, hee saul dise Poggen wajchnämen, un dan kaun mien Volkj kaun gonen opfren en de Wiltnis. Dee es noch nich reed, dee gaunz loos to loten. Dee well bloos han, dee sellen gonen äare Opfa nämen un sellen trigjkomen. Daut wia nich, waut Gott wull. Un Moses säd to Farao: Bestemt äwa mie, wanea saul ekj bäden fa die? Soo, dee well weeten, wanea daut saul, daut daut krakjt saul to seenen sennen, dit es werkjlich de Har, waut daut deit. Daut es nich bloos eent, waut doa soo jeweenlich en de Natua passieet. Un fa diene Deena. Wanea saul ekj bäden fa die un fa diene Deena un fa dien Volkj, daut de Poggen venicht woaren von die un diene Hiesa, daut dee muchten bloos em Riefa bliewen? Un hee säd: Morjen. Wie emma wan ekj dit läs, ekj denkj soo, wuarom mott ekj nich sajen nu? Daut es nich goot. Oba hee säd: Morjen. Un hee säd: Lot daut sennen no dien Wuat, daut du muchst weeten, daut doa es kjeen aundra soo aus de Har, ons Gott. Soo, wada de Uasoak fa dise Ploag es, de Farao wudd weeten, doa es kjeen aundra aus de Har. Un Moses un Aaron jinjen rut von Farao, un Moses roopt ut no dän Harn wäajen de Poggen, woone hee haud jebrocht jäajen Farao. Un de Har deed daut, no daut Wuat von Moses, un de Poggen storwen ut de Hiesa, ut de Darpa un ut de Staut. Soo daut wia aul de näakjste Dach, zemorjes es daut passieet, daut dee aula storwen. Un see saumelden dee aula toop opp Klompes un daut Launt stunk. Bloos, woa bloos mol denkjen, woo dit wudd brinjen, soone Klompes voll doodje Poggen, gaunz äwa daut gaunze Launt, de gaunze Staut, bloos de Poggen, waut noch em Riefa wieren, dee läwden noch. Aul de Poggen, waut aum Launt wieren, dee storwen aul. Oba aus Farao daut sach, daut et nu leet, muak hee sien Hoat Hoat. Wada, ekj weet nich, woo väl mien Zeichnis jie jehieet haben, oba en mien Läwen, aus Gott proowd met mie to räden, un doa wia mieremol, wua mien Hoat een sea weakj wia, wua irjentwaut sea domm passieed en mien Läwen, wua Gott mie opp doa brocht, wua ekj säd: "Ekj woa die deenen, lot dit bloos nich soo utkomen, aus daut lat woat, lot daut nich bloos komen opp mie, un dan woa ekj mien Läwen endren." Oba wan de schwoare Tiet, wua ekj dan wia, ekj schwak wia, dan muak ekj mien Hoat hoat un läwd wada en Sind, wan mie fält mie uk aun Gott. Farao es krakjt doa, wua ekj dan wia. Ekj sie bloos sea dankboa, daut Gott nich oppjeef von mie. Hee muak sien Hoat hoat un horcht nich no an, soo aus de Har jesajcht haud. De Har haud aul jesajcht, daut dit wudd passieren, un daut passieed soo. Un de Har säd to Moses: "Saj to Aaron: Strakj dienen Stock ut un schlo dän Stoff opp daut Launt, daut et mucht lies woaren derch aul daut Launt Ägipten." Un see deeden soo, un Aaron rakjt siene Haunt ut met sienen Stock un schluach dän Stoff von de Ieed, un daut wort lies en Maun un en Beest. Aul dän Stoff von daut Launt wort to lies derch aul daut Launt Ägipten. Soo, nu wieren see voll lies. Aul daut Vee, aul de Tieren, aul de Menschen, aul daut Stoff von Ägipten. Ekj jleew, Ägipten, ekj weet, daut es väl Joa jrata aus nu, jo, oba denkj mol aun, wan de Stoff hia bloos von de Darp, bloos von waut en de Darp wia, wan daut mol lies wort. Dit wia waut sea groot es. Un de Hakjenmeista deeden soo met äare Hakjerie toom lies brinjen, oba see kunnen nich. Soo wia daut. Soo nu, soo brinjt Gott dee wieda. Soo brinjt Gott dee wieda, wua dee, nu kjennen wie noch nich dit doonen, wua dee Dinja, waut dee ieescht deeden, kunnen doonen, nu kjennen dee nich, dee kjennen nich lies brinjen. Soo wieren doa lies opp Maun un opp Beest. Dan säden de Hakjenmeista to Farao: "Dit es Gott sien Finja. Dit es Gott sien Finja." Wada, dit, wan ekj soone Schreft dit läsen doo, denkj ekj bloos mol aun, wan Gott siene gaunze Haunt brukt, nä? Wan Gott sienen Oarm brukt, nä? Wan Gott gaunz jena, dit wia von Gott sien Finja. Un de Hakjenmeista, dee wisten daut aul, dit es nich eene Hakjerie. Dit es nich bloos irjentwäa, waut doa soo romspält, daut es wieda. Dit es Gott sien Finja. Un Farao sien Hoat wia hoat jemoakt. Wuarom wia dit hoat jemoakt? Ekj jleew, krakjt wäajen daut, waut siene Hakjenmeista säden. Nu wurden siene ieejne Hakjenmeista, siene ieejne Deena, waut fa am schaufen deeden, dee wieren nu aun Moses siene Sied un säden: "Dit es Gott sien Finja." Oh, dit wia Farao. Daut dee nu woaren mea Forcht haben fa een Gott, waut dee nich kjanen, aus fa mie. Un hee horcht nich no an, soo aus de Har jesajcht haud. Un de Har säd to Moses, soo dit wia nu aul de dredde, nich? Daut wia Wota un Bloot, daut wia de Poggen un nu de Lies. De Har säd to Moses: "Sto tiedich zemorjes opp un sto ver Farao, kjikj, hee kjemt rut no daut Wota. Un saj to am: Soo sajcht de Har: Lot mien Volkj gonen, daut see mie deenen muchten. Wäajen wan du mien Volkj nich woascht gonen loten, kjikj mol, ekj woa Schwoamen von Fleajen opp die schekjen, un opp diene Deena, un opp dien Volkj, un en diene Hiesa, un en de Hiesa von de Ägipta sellen voll Schwoamen von Fleajen sennen, un uk de Ieed, wua jie sent, de gaunze Ieed, wua jie sent, de Hiesa, daut woat aula voll Schwoamen Fleajen sennen." Varsch 23, Varsch 22 hab ekj utjeloten, Varsch 23. Un ekj woa de Städen deelen tweschen mien Volkj un dien Volkj. Soo es nu de dredde Ploag, ooda de vieede, nich? Jo, daut es de vieede Ploag, et fält noch säwen, de latste säwen, sent dit besonda von de ieeschte dree. De ieeschte dree, daut dee kjeemen emma aul, dee muak kjeen Deel, dee muak kjeen Unjascheet tweschen de Israeliten un de Ägipten. Hia soo sajcht hee, ekj woa de Städen deelen tweschen mien Volkj un dien Volkj, morjen saul de Tiet sennen. Soo, wada un wada, Gott well wiesen, dit es een Wunda, waut kjeena kaun doonen, daut es Gott. Wäa kaun daut doonen? Schwoamen Fleajen en eene Staut nenbrinjen. De Israeliten, dee wieren aula en deeselwje Staut, en deeselwje, en Ägipten, wua de aundre aula wieren. Dee wieren een bät apoat en daut Launt von Goshen, dee hauden een ieejnet Launt doa. Oba aus ekj daut vondoag läs, ekj docht aun, de Israeliten, daut wieren de Farma, daut wieren de Häadmana, daut wieren dee, waut doa Schop hauden un Vee hauden un Tieren hauden. Väl mea aus de Ägipten. De Ägipten hauden uk, oba de Israeliten, dee hauden mea. Soo, wieren doa, daut wia een goot bät soo sennen, nu soo Jelt, aus Gott voll Fleajen, dan jetzt forschen doa mau aun, wua de Koax sent un wua sent kjeene Fleajen. Daut wudd een Wunda sennen, nich? Hia passieet soon Wunda, wua de Ägipten äare Hiesa, wua dee wieren rikja, dee wieren reina, dee wurden nich, de Israeliten, dee kunnen sea leicht seenen, daut dee wudden nich äare Schop benen jehaut haben un soo waut. Oba fa de Ägipten, daut wieren sea, sea huage, Menschen, sea huage. Un soo, see hauden Fleajen, oba de Israeliten, dee hauden nich. Soo, daut wia een sea besonda Wunda. De Herr deed soo, un doa kjeem een groota Schwoam von Fleajen en Farao sien Hus nenn, un siene Deena äare Hiesa, un en daut gaunze Launt Ägipten, daut Launt wia vedorwen wäajen dän Schwoam von Fleajen. Un Farao säd: Ekj woa junt gonen loten, daut jie opfren muchten to dän Herrn, jun Gott, jie sellen bloos nich too wiet wajch gonen. Bäd fa mie. Soo wia daut, jie haben een bät bie. Ekj woa junt gonen loten, jie sellen bloos nich too wiet. Ekj woa daut nich wiet, jie woaren trigjkomen. Bäd fa mie. Un de Herr deed soo, deed no Moses sien Wuat no, un soo, un de Herr deed no Moses sien Wuat, un hee schauft de Schwoam von Fleajen wajch von Farao un von siene Deena un von sien Volkj, doa bleef nich eent. Wia bloos een sea, sea grootet Wunda. Wan wie aun denkjen, daut, ekj jleew, wie sent foaken en soone Städ jewast, wua soo väl Fleajen sent, un nich mea, jo, un sent Blut to moaken. Wie, un jie haben irjentwua en Heenastaul nenn, ooda irjentwua nenn, wua de Fleajen opp eemol aula losfleajen von Dak ooda von de Dräd ooda waut emma. Un nu sent aulsoo gaunz voll Fleajen un dan weetst du nich, de Mul optomoaken. Soo daut wia gaunz daut Launt Ägipten, links en äare Hiesa, nu opp eemol es doa nich eene Fleaj. Daut es bloos een Wunda. Un Farao muak sien Hoat ditmol uk hoat, un hee leet uk nich daut Volkj gonen. Soo wada, sien Hoat wia weakj, hee wia bedrekjt, hee wia doa, wua hee docht: Waut kjenn wie doonen? Wie motten biejäwen. Wan soo schwind aus de Druck doa nich mea wia, dan säd hee: Nä, ekj woa nich. Ekj sie nu doch Farao. Ekj sie nu doch Gott. Ekj sie nu doch mien ieejna Wieet. Un ekj woa dise Millionen Sklowen nich loosloten. Dee haben soo väl fa mie jebät, dee woaren noch mea bäden. Nä, ekj woa nich biejäwen to Gott. Sien Hoat, dee wia hoat jeworden. Un dit es daut Enj von Kapitel 7. Daut näakjste Mol woa